Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Mini Brands Fish serisini açıyoruz. Bir kere daha açmıştım. Şimdi yeni topu açıyoruz. Bunlar en ağırı buydu. O yüzden bunu seçtim. Özellikle seçtim. Şimdi ben bunu açacağım. Çünkü açılmıyor. Evet, açtım. Patlatalım şimdi. Evet. Bayağı bir büyük şeyler var. En büyüğü bu. Bunu en son açacağım. İlk bununla başlayalım. Şöyle bir içeceğimiz çıktı. Şöyle. Şu şekilde. Çok tatlı bir magnet çıktı. Bakın hemen yapıştıralım. Sonra bunu açıyorum. Bakalım. Soya sosu çıktı. Çok güzel. Çok tatlı. Bu en küçük paketimizde. Bunu açalım. Açabilirsek. Açtım. Böyle bir tane çikolata sos çıktı. Bu da çok tatlı. Hep bu arada çıkmayanlar çıktı fark ettiyseniz. O yüzden çok mutluyum. Böyle hazır yemekler olur ya. Böyle hamburger ve patates kızartması çok tatlı. Şu anda her şey farklı çıktı. Çok mutluyum. İstediğim şey çıktı. Ben et istiyordum arkadaşlar. Ve et çıktı. Çok mutluyum. Ve son ikinci paketimiz. Bir tane aynı şeyimiz çıktı ama olsun, sorun değil. Hiç üzülmedim. Ve açıyoruz en büyük paket. Açılmıyor. Açılır mısın? Benim paket. Evet. Yapmalı çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Yapmalı çıktı. Çok mutlu oldum. Evet, hemen yapalım o zaman. Burada paket içinden paket çıktı. Hemen yapayım. Ben size yaklaştırayım. Şimdi sizi daha yakına aldım. Böyle kaba koyacağız. Önce şunu açacağız. Açtım. Böyle limonlu gibi bir şey, bilmiyorum. Şimdi bunu da açıyorum. Tamam, bunu da açtım. Şimdi yapabiliriz. Evet. Şöyle kaba ilk hangisini sıkacağım bilmiyorum ama bunu sıkacağım galiba. Bir saniye. Evet, oldu, doldurdum. Şimdi bunu buzdolabına koyacak, sizde olsun. Açalım. Buzdolabımızı. Hemen buradan UV ışık kısmı. Pil bitmiş. Neyse. Bu şekildeydi. Devamı parti.